ris, bidh rium an dlùth-chomann nam inntinn-a-ghnoth. Is treòraich mo cheuman le èifeachd do ghràis. As d' aonais, o Ìosa, mo bheatha gun stad. As d' aonais, o Ìosa, tha m' amharc gan gràin. As d' aonais, o Ìosa, mo ghnìomhan gun fheum. O soillsich mo raoidean le lòchran do chrèid. O Ìosa, mo làinnsear, na fàg mi son uair, na trioblaid gu deàrrsach an sgàthan mo smuain, 's tu m' acair 's ad shàbhailt bho dhamhain nan sluagh, mo dhìdean, mo chompais, mo chompanach buan. Beannachd Dhè dhuibh uile ag èisteachd agus a' leantainn an fheadhainn seo à Ecuador. Tha deagh Ghàidhlig aca an seo. Agus tha mi an dòchas gum bi daoine ann an diofar àiteannan a' gabhail pàirt agus a' togail an inntinn agus a' cridhe gu Dia. Ann an ainm an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. Amen. Gràs ar Tighearna Ìosa Crìosda, gràdh Dhè agus co-chomann an Spioraid Naoimh gu robh daonnan maille ribh. Agus maille ribhse. A bhràithrean 's a pheathraichean, dèanamaid aithreachas airson ar peacannan, a chum 's gun toirig sinn an ìobairt naomh seo gu h-iomchaidh. Tha mi ag aideachadh do Dhia uile-chumhachdach agus dhuibhse, a bhràithrean, gun do pheacaich mi gu trom le smuaintean, le facal, le gnìomh agus le dearmad. Lem choire fhèin, lem choire fhèin, lem mhòr-choire fhèin. Air an adhbhar sin tha mi a' guidhe air Naomh Moire a bha riamh na h-Òigh, air na h-ainglean 's air na naoimh uile, ùrnaigh a dhèanamh ris an Tighearna ar Dia air mo shon. Gun dèanadh Dia uile-chumhachdach tròcair oirnn, gum mathadh e dhuinn ar peacannan, agus gun treòraicheadh e sinn gu beatha shìorraidh. Gloria a Dios en el cielo, y paz a los hombres que ama el Señor. Gloria a Dios en el cielo, y paz a los hombres que ama el Señor. Por tu inmensa gloria te alabamos, te bendecimos, te adoramos, te glorificamos, te damos gracias, Señor Dios, Rey celestial. Gloria a Dios en el cielo, y paz a los hombres que ama el Señor. Gloria a Dios en el cielo, y paz a los hombres que ama el Señor. Porque solo tú eres santo, solo tú, Altísimo Jesucristo, con el Espíritu Santo, en la gloria de Dios Padre. Amén. Gloria a Dios en el cielo, y paz a los hombres que ama el Señor. Gloria a Dios en el cielo, y Dèanamaid ùrnaigh. A Dhia uile-chumhachdaich, a rèitich nèamh agus talamh, èist le gràdh ar n-ùrnaigh, air ùrnaigh do phobaill, a deònaich gur ann ann an sìth a chuireas sinn seachad ar beatha air talamh. Tha sinn ag iarraidh seo tro Ìosa Crìosd do Mhac, ar Tighearna, a tha beò 's a' riaghladh maille riutsa agus leis an Spiorad Naomh, aon Dia fad shaoghal nan saoghal. Amen. Amen. Agus a' chiad leughadh air a thoirt bhon fhàidh Isaiah. Thuirt an Tighearna rium, Is tu mo sheirbheiseach, Israel, agus annadsa bidh mi air mo ghràdhachadh. Uime sin fhuair mi onair ann an sùilean an Tighearna, agus 's e mo Dhia a tha gam neartachadh. Agus a-nis, labhair an Tighearna, esan a dhealbhaich mi ann an gal mo mhàthar, gus am bi mi nam sheirbheiseach dha, los gun toirinn Iàcob air ais thuige, agus gun cruinnichinn Israel le chèile dha. Thuirt e, Chan fhoghainn dhut a bhith nad sheirbheiseach dhòmhsa a-mhàin, gus treubhan Iàcoib a thoirt an uachdar, no gus na tha maireann de chlann Israel a thoirt air ais thugam. Ach stèidhichidh mi thu nad sholas do na cinnich air chor agus gun ruig mi sàbhaladh thu air crìochan na talmhainn. Facal an Tighearna. An Salm, agus bidh sinn a' toirt freagairt dhan t-Salm: Seo mi, a Thighearna, thàinig mi gus do thoil a dhèanamh. Tha dòchas agam, tha dòchas agam anns an Tighearna, agus chrom mi sìos agus dh'èist e rem ghuth. Chuir e laoidh nuadh nam bheul, laoidh nuadh don Tighearna. Seo mi, a Thighearna, thàinig mi gus do thoil a dhèanamh. Ìobairt no tabhartas cha do dh'iarr thu, ach thug thu dhomh cluas a dh'èisteas ann an ìobairt loisgte. No ann an ìobairt an èirig pheacannan cha do ghabh thu tlachd. An sin thuirt mi, Seall, tha mi a' tighinn. Seo mi, a Thighearna, thàinig mi gus do thoil a dhèanamh. Seo mi, a Thighearna, thàinig mi gus do thoil a dhèanamh. Ann an rola nan leabhar tha e sgrìobhte gun dèanainn do thoil. O mo Dhia, 's e sin m' iarrtas, agus tha gaol agam air do lagh bho ghrunnd mo chridhe. Seo mi, a Thighearna, gus do thoil a dhèanamh. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Tu palabra, Señor, es la vida y la verdad. Guíanos en tu luz admirable. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Gun robh an Tighearna maille ribh. Leughadh bhon t-Soisgeul Naomh a rèir Naomh Eòin. Aig an àm sin chunnaic Eòin Ìosa a' tighinn ga ionnsaigh agus thuirt e, Seall Uan Dhè a tha a' toirt air falbh peacaidhean an t-saoghail. Seo am fear mun tuirt mi, Tha fear a' tighinn nam dhèidh aig am bheil toiseach orm, oir bha e ann romham. Cha b' aithne dhomh fhèin idir e, ach a dh'aindeoin sin, 's ann gus a dhèanamh follaiseach do dh'Israel a thàinig mi, 's mi a' tòiseachadh le uisge. Agus thug Eòin fianais ag ràdh, Chunnaic mi an Spiorad mar chalman a' tighinn a-nuas air bho nèamh agus a' fantainn air. Cha b' aithne dhomh fhèin idir e, ach esan a chuir mi a bhaisteadh le uisge, thuirt e rium, Am fear air am faic thu an Spiorad a' teàrnadh 's a' fantainn air, sin esan a bhaisteas leis an Spiorad Naomh. Agus chunnaic mise agus tha mi a' toirt fianais gur e seo Mac Dhè. Soisgeul an Tighearna. Tha atharrachadh mòr a' tighinn air caraid phòsta nuair a nochdas a' chiad leanabh. Tha sin aig toiseach tòiseachaidh beatha ùr dhaibh. Air an dòigh cheudna cuideachd, mar a tha a' chlann a' fàs suas is a' falbh bhon dachaigh, tha atharrachadh mòr a' tighinn air an dachaigh sin. Ach tha sinn ag ràdh, sin mar a tha cor an t-saoghail, 's e rud nàdarra gu leòr a th' ann. A-nis, anns na seachdainean a chaidh seachad, tha sinn air a bhith a' coimhead mar a rug Moire agus a thug chun an t-saoghail leanabh beag bochd, ach aig a' cheart àm, Ìosa Mac Dhè, a thàinig chun an t-saoghail, chan ann idir airson a chumail e fhèin mar leanabh, ach a' fàs suas mar dhuine, agus ghabh e air fhèin peacannan an t-saoghail gu lèir, agus thug e buaidh air a' pheacadh. Agus mar an dòigh seo, thàinig còrdadh eadar Dia agus daoine. Atharrachadh mòr a' tighinn air an t-saoghal. Agus chan e a-mhàin sin, ach thàinig e gur saoradh, gu buaidh fhaighinn air a' pheacadh, agus cuideachd airson sealltainn dhuinn dè mar bu chòir dhuinn a bhith a' cur seachad ar beatha air talamh, a' dèanamh mar a rinn e fhèin. A' sgapadh agus a' cur ceartas agus carthannachd air an t-saoghal ann an dòigh dhiadhaidh. Air chor agus gu bheil sinn uile comasach air a bhith a' cur seachad ar beatha le ceartas agus le carthannachd. 'S e rud a tha Dia ag iarraidh. Agus bheir e dhuinn na gràsan sin, airson sin cuideachd. Nach mòr an t-atharrachadh a thig air an t-saoghal, nam biodh dùthchannan gu lèir air an riaghladh le ceartas, agus gan giùlain fhèin eadar dùthchannan le carthannachd. Bhiodh atharrachadh mòr a' tighinn air an t-saoghal. Ach 's e sin a tha Ìosa ag iarraidh oirnne a dhèanamh. Èistibh mar a thuirt am fàidh anns a' chiad leughadh. Tha e car dorcha seo. Stèidhich mi sibh nad sholas do na cinnich, air chor 's gun ruig mo shàbhaladh air crìochan na talmhainn. Cò leis a bha Dia a' bruidhinn air an latha an-diugh? Bha e oirnne. Agus mar sin, tha gach duine againn le bhith mar sholas anns an t-saoghal, mar shamhla air carthannachd agus air ceartas. Agus mar sin, beag air bheag, thig an saoghal mun cuairt gu bhith a' cleachdadh na subhailcean sin. Mar sin, thàinig Ìosa gu beatha ùr le ceartas agus carthannachd a stèidheachadh air an t-saoghal. Ach chan e a-mhàin sin, ach cuideachd thàinig e agus chuir e mar coinneamh a' baisteadh. Agus a' baisteadh, chan ann a-mhàin le uisge ach leis an Spiorad Naomh. Agus mar sin, tha sinn air a bhith air ar dèanamh mar chloinn le Dia, mar chloinn uchd-mhacachd tro shàcramaid a' bhaistidh. Agus 's e facal Dhè a tha a' cur nar cuimhne agus a' toirt oirnn cuimhneachadh gum bu chòir ar beatha bhith mar chloinn le Dia air an t-saoghal. Air dòigh sin, bidh sinn nar solas air an t-saoghal, agus bidh sinn cuideachd a' toirt fianais air Spiorad Dhè ag obair annainn. Nach mòr an dleastanas a th' againn. Agus bidh gach aon againn a' dèanamh sin na dhòigh fhèin, air diofar dhòighean eadar-dhealaichte. Agus bidh reusan aig a thàinig Ìosa gu stèidheachadh air an t-saoghal gus an saoghal a shàbhaladh. Bidh e air a choileanadh tron obair a nì gach aon againn agus sinne Crìosdaidhean mar theaghlach le Dia air talamh. Amen. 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 Deagh amen. Beannaichte gun robh, a Thighearna Dhè na cruinne, 's ann od mhathas a fhuair sinn an t-aran seo, 's sinn a' tairgsinn dhut. Toradh na talmhainn agus saotharlainn Mhic an Duine. Bidh e air a thionndadh air ar son-ne gu corp Chrìosd. Bendito seas por siempre, Señor. Señor. Beannaichte gun robh, a Thighearna Dhè na cruinne, 's ann od mhathas a fhuair sinn am fìon seo, 's sinn a' tairgsinn dhut. Toradh an fhìonain agus saotharlainn Mhic an Duine. Bidh e air a thionndadh air ar son-ne gu fuil Chrìosd. Bendito seas por siempre, Señor. Guidhibh, a bhràithrean, gum bi m' ìobairt agus ur n-ìobairt-se taitneach le Dia an t-Athair uile-chumhachdach. El Señor reciba de tus manos este sacrificio para alabanza y gloria de su nombre, para nuestro bien y el de toda su santa Iglesia. Amen. Gun robh an Tighearna maille ribh. Togaibh ur cridheachan. Thugamaid buidheachas don Tighearna ar Dia. Gu fìrinneach, tha e iomchaidh agus ceart, freagarrach agus gu sàbhaladh dhuinn, gun tugamaid aig gach àm agus anns gach àite taing dhutsa, a Thighearna naoimh, Athair uile-chumhachdaich, a Dhia shìorraidh, tro Chrìosd ar Tighearna. Is esan am Facal tron do chruthaich thu gach nì, is esan an Slànaighear a chuir thu thugainn gus ar sàbhaladh. Le cumhachd an Spioraid Naoimh, ghabh e colann daonna agus rugadh e le Moire Òigh. Air ar son-ne shìn e a làmhan air a' chrann-ceusaidh, thug e buaidh air a' bhàs agus rinn e follaiseach dhuinn glòir na h-aiseirigh. Uime sin, maille ris na h-ainglean agus ris na naoimh, tha sinn a' seinn do ghlòir agus ag ràdh: Sanctus, Sanctus, Hosanna. Sanctus, Sanctus, Hosanna. Hosanna, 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 Cristo el Señor. Hosanna, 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 Cristo el Señor. Gu fìrinneach tha thu naomh, a Thighearna, agus tha an saoghal gu lèir a' cur an cèill do chliù, a chionn 's gur tu a tha toirt beatha do gach nì, agus gan naochadh tro Ìosa Crìosd do Mhac ar Tighearna, le cumhachd an Spioraid Naoimh. Bho linn gu linn tha thu a' tional pobail gad ionnsaigh fhèin, air chor agus gum bi ìobairt gun smal air a tairgsinn dha d' ainm bho èirigh gu dol fodha na grèine. Air an adhbhar sin, tha sinn gu h-iriosal a' guidhe ort, gun coisrig thu le cumhachd an Spioraid Naoimh na tìodhlacan seo, air chor agus gum bi iad air an tionndadh air ar son-ne gu corp agus gu fuil do Mhic ar Tighearna Ìosa Crìosd. An oidhche air an deach a bhreith, ghabh esan aran na làmhan naomh agus a-rithist a' toirt taing dhut, bheannaich e agus bhris e agus thug e dha dheisciobail e ag ràdh: Gabhaibh agus ithibh uile dheth seo, oir is e seo mo chorp-sa a tha air liubhairt air ur son. Air an dòigh cheudna, an dèidh na suipearach, ghabh e a' chailis na làmhan naomha, agus a-rithist a' toirt taing dhut, bheannaich e i agus thug e dha dheisciobail i ag ràdh: Gabhaibh agus òlaibh uile dhith, oir is e seo cailis mo chuid fala, fuil an tiomnaidh nuaidh agus shìorraidh, a dhòirtear air ur son-se agus air son mhòran gu mathanas pheacannan. Dèanaibh seo mar chuimhneachan ormsa. Rùn-dìomhair a' chreidimh. Mo Thighearna agus mo Dhia. Mar seo, a Thighearna, tha sinn a' dèanamh cuimhne air a' bhàs a dh'fhuiling do Mhac gus ar saoradh. Tha sinn a' dèanamh cuimhne air aiseirigh ghlòrmhor bhon uaigh agus air a dhol suas le mòralachd gu nèamh. Agus fad 's a tha sinn a' dèanamh faire gus an tig e a-rithist ann an glòir, tha sinn a' tairgsinn dhut mar chuimhneachan taingealachd an ìobairt bheò, an ìobairt naomh seo. Seall le bàidh air ìobairt d' eaglais agus faic innte ìobairt do Mhic a dheònaich thu a ghabhail ann an èirig ar peacannan. Agus an uair a bhios sinn air ar riarachadh le corp agus le fuil do Mhic, deònaich gum bi sinn air ar lìonadh le gràs an Spioraid Naoimh, agus gun dèanar dhinn aon chorp agus aon spiorad ann an Ìosa Crìosd. Is e ar n-ùrnaigh, Athair, gun coisrig an Spiorad Naomh sinn mar thabhartas sìorraidh dhut, air chor agus gum bi sinn aon latha an sòlas buan do fhlaitheanais. Maille ris an Òigh Bheannaichte Moire, Màthair Dhè, leis na naoimh abstoil agus na martairean agus leis na naoimh uile a tha aig àm a' dèanamh eadar-ghuidhe air ar son. Agus a-nis, tha sinn a' guidhe ort, Athair, tro luach na h-ìobairt seo a rinn rèitidh riut às ar leth, gun deònaich thu sìth agus sàbhaladh dhan t-saoghal gu lèir. Gun neartaich thu d' eaglais air talamh ann an creideamh 's ann an carthannachd, agus gun glèidh thu fo d' dhìon ar Pàpa Proinsias, ar n-easbaig Ivan, na h-easbaigean uile agus a' chlèir, maille ris a' phoball a shaor thu le fuil do Mhic. Èist gu gràsmhor, a Thighearna, ri ùrnaigh do theaghlaich a tha an làthair an seo, agus treòraich thugad fhèin, Athair, do chlann uile ge b' e àite anns a bheil iad sgaipte. Tha sinn mar an ceudna a' guidhe ort, thu sòlas sìorraidh do rìoghachd a bhuileachadh air ar càirdean nach eil maireann, agus orrasan uile a rinn do thoil anns a' bheatha seo. 'S e ar dòchas gum bi sinn maille riutha an sòlas buan flaitheanais. Tro Ìosa Crìosd do Mhac ar Tighearna, oir is ann troimhe-san a tha thu a' buileachadh gach mathas air an t-saoghal. Troimhe-san agus maille ris-san agus annsan, tha dhutsa, a Dhia, an t-Athair uile-chumhachdach, mar aon leis an Spiorad Naomh, gach onair agus glòir fad shaoghal nan saoghal. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Bhon a fhuair sinn e mar theagasg agus mar àithne bar Slànaighear, gabhaidh sinn a dhànadh is a ràdh: Ar n-Athair a tha air nèamh, gum bu naomh a bhios d' ainm. Gun tigeadh do rìoghachd, gun dèanar do thoil air talamh mar a thathas ga dhèanamh air nèamh. Thoir dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil. Maith dhuinn ar fiachan mar a mhaitheas sinn do luchd ar fiach. Agus na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn bhon olc. Amen. Saor sinn, tha sinn a' guidhe ort, a Thighearna, bho gach olc. Thoir dhuinn sìth nar làithean, agus nad thròcair deònaich gum bi sinn daonnan saor bho pheacadh, agus tèarainte bho gach imcheist, fhad 's a tha sinn a' feitheamh le dòchas agus le aoibhneas le tighinn ar Slànaigheir Ìosa Crìosda. Oir is leatsa rìoghachd, cumhachd agus glòir fad shaoghal nan saoghal. Amen. Amen. A Thighearna Ìosa Crìosda, thuirt rid abstoil, sìth tha mi a' fàgail agaibh, mo shìth tha mi a' toirt dhuibh. Na amhairc air ar peacannan ach gabh ri Deònaich gum bi sinn daonnan dian agus nar leigheas a thaobh anam agus cuirp. Na amhairc air ar peacannan ach seall air creideamh d' eaglaise, agus deònaich dhi sìth agus aonachd a rèir do thoil, thusa a tha beò 's a' riaghladh fad shaoghal nan saoghal. Amen. Gun robh an Tighearna maille ribh. Y con tu espíritu. Agus gum beannaicheadh an Tighearna uile-chumhachdach sibh. Agus iarramaid gu bheil sìth agus ceartas gu h-àraid air a shealltainn do Ucràina agus do Ruisia agus àiteachan eile ann an Afraga far a bheil cogadh agus mì-riaghladh. Uain Dhè a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, dèan tròcair oirnn. Uain Dhè a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, dèan tròcair oirnn. Uain Dhè a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, thoir sìth dhuinn. Danos la paz. Seall Uan Dhè, seall esan a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, is beannaichte iadsan a fhuair cuireadh gu suipear an Tighearna. A Thighearna, chan airidh mise gun tig thu a-steach fom fhàrdaich, abair am facal a-mhàin 's bidh m' anam sàbhailte. Corp Chrìosda. Amen. Corp agus fuil Chrìosda. Tú has venido a la orilla, no has buscado ni a sabios ni a ricos, tan solo quieres que yo te siga. Señor, me has mirado a los ojos, sonriendo, has dicho mi nombre en la arena. He dejado mi barca junto a ti, buscaré otro mar. Tú, pescador de otros lagos, ansia eterna de almas que esperan, amigo bueno, que así me llamas. Señor, me has mirado a los ojos, sonriendo, has dicho pronuncio mi nombre en la arena, he dejado mi barca junto a ti, buscaré otro mar. Dèanamaid ùrnaigh. Dòirt a-nuas oirnn le gràdh spioradail, air chor agus gum bi sinn aon dhut ann an gaol agus ann an gràdh, tro Ìosa Crìosd ar Tighearna. Amen. A Thighearna, dèan tròcair oirnn. Con tu Espíritu. Gum beannaich Dia uile-chumhachdach sibh, an t-Athair agus am Mac agus an Spiorad Naomh. Amen. Amen. Beannachdan na Nollaig bidh agaibh feadh an t-saoghail gu lèir, agus tha mi an dòchas gum bi a' bhliadhna sin dìreach a' tòiseachadh a-mach, gum bi i na deagh bhliadhna far am faigh sinn sìth agus gràsan Dhè a' nochdadh dhan t-saoghal gu lèir, agus gum bi sinn a' toirt toileachadh do dhaoine eile. Demos gracias a Dios. Gracias. Y terminamos con otro canto. Mientras recorres la vida, tú nunca solo estás. Contigo por el camino, Santa María va. Por eso, ven con nosotros a caminar, Santa María, ven. Ven con nosotros a caminar, Santa María, ven. Si por el mundo los hombres sin conocerse van, no niegues nunca tu mano al que contigo está. Por eso, ven con nosotros.